Adam kado weapons tame nili aprangsi Yesus Kristo akadam pejerlo nilitum kidamtang tarik ingkora plipen pidi tarik ingkora trokan adak Boken District Believer Christian Church Kecengsi eningkane sekamay pi Pipon lo labang solong ana mahirjume ana makang honpen besen benitum kichun ponong lo thanga kisung akiduk ave pin penitum besen benitum kichun ponong lo lakini tum arnam ahirjume lo pusin tum celaka pon lo lasi pinia polong stame laki kijut siar ni lo ipi jut arni lo abe munungbe program gospel sehingga datum inod baheni ang setong donji pedeng be apor ngabe kason dolang ame dolang taben pini labangso kijut si arni apor long niru tom la Boken District long Believers laki monduli krihini la pen fellowship ini kado pangrumpet pen kriplian do balijan Japani konstituensi balijan pen danglok borjana konstituensi sodrichu anilitum cipar lupon lo lakado pen kriplia mondulian litum dopon lo tame kripliang mong stame ongdung la pusona monduli aphai ave komhek cita ana makang hon pen pinia porlong nitum labang some kicharli pon nitum la pusona ana mamei nitum bipon onji la pen bipon thekji nitum kacemat hadam ave cita kacemat hadam kabori pon ana ma hirjame ana nanga chidodun pen ajok pinia porlong besen pen pichun ponong lo labang so porlong nang tum media mate pherangke ake hai tum nang tum kado we pansame pinia porlong apor nang chipidun pen labang so me long doan alira cham nang pidun po chorolo lapen pini ladak jusia me long arni amang so me long pini plexam domination pen tame ongdung pen nang setong dun Baptist pen Lutheran pen la pen se Catholic pen amonduli pen stame ongdung amuluk nang chepo ongdun pen arnam phana kiro karcho amelong aliracham nang pidon pot ni re alang toma same neli akiro pilo la pen kaddo we pini ke chitong ke doan arnam aberia lo kam krem rapet Korte lapen injir lapen kethe ke dingatum kado we phans tame nili ana mamen pen akire pilo kardom amen pini labang some ke chengsi ani ke kom hek lapen sekena ni stame lapan kong oh lapson kali sitame pini ke bang harut trok susi arnam phan kiro rapet amuluk niritum chitheklong lo tangte na tum kecheng sila ningkan sekamai pi na tum gibi ponceng dan koson na tum kan ning harong niritum kecheng si labang so hoba amai convention gibi pon ke disia bangke adi bari tum phase sohang pon thuno lakharam lo tangte ning arong pi ka son si chala khapon lo pipon ma pulo tangte nilitum labang so bukajan angkang along ke believer satum ke lapuson me thetan ame bibe pila non si ki bi cheng la aposi nilitum bang ke ning arong pilo sita labang song bong nilitum akiklem madam ke ledam de ke pale dam dekte ki pijel pon dekte ekelang pon dekte labang solong dota hai posi labang ke sabsu nilitum tame akimilang ma kacharli mi posi nilitum ta palidam petki unedelo si labangi sini tum ning choilo seta nilitum kaduk we pini la dak
labang so me long kisi tong ke do ana to man same arna mamen pen to man dia pon bu busi nili ning thelo tang te pining bang ke dak rong khilan DC charge long sina tum labang so ning kan sek peman pon tang te muning bang ke tum son ka sik pon dulu ma ya long ka break charge long tani Alang ni tum jong si. oh labang so lama bang ke hok lo pining la da ke chengsi la ke bipon lo la pen pichun ponong lo son tak taxi to we apor nil to misi chingki chethan ajai me along ni tum chingki chethan pon lo labang so lo ki bipon je phan ke ni tum bipon po aning kan wang setame pining pen cheng tang ne da posi Tum ai tum ke. un ana bang ke ni tum labang so la puson amei pi bukan district long stame believers center satum ki bipon je phan si kachi sik pen do pon lo seta konat nong bipon jidi labang so bang ni tum jong pon pelang stame ki bi bang ke bipon vek po muninga sengkan setame lasi Ikan kilai tum ke. muninga sengkan tame puthot do an pen ni tum Ikan tum ong. cerap cetura cetong kilona Apa